Mbunge ya kaunti ya Masaku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala ũla ũkwenda mavikĩe kwĩthĩwa maikonw'a nthĩnĩ wa ĩkoani katĩkatĩ wa ene nthĩ ma kaunti ya Masaku vamwe na kambuni wa simiti wa Portland. Na ĩndĩ mũtalatala ũvikĩe kwĩthĩwa ũithakw'a nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masaku nĩ MCA wa wodi ya Mũlolongo, na ũla nĩ Daniel Ndwĩki. Livoti ĩĩ yũmbanĩtw'e kwaku nĩwe mwandĩki wa maũvoo Dan Mwongela. Mũnini wa spika Stephen Nzue Mwanthi ndaneenaa na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kyu kya mbunge, vala amemba asu ma mbunge maneenanĩsye kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala. Nĩwaelesya kana ũtee na kwendekethya silikalĩ ya Masaku kũnw'a ĩkoaninĩ yu ya appeal, ene nthĩ asu na ala makwatĩte ũkũno kwa kũomboa nyũmba syoo nĩmaĩlĩte ũkwata aki. Mbunge nĩyaasya ĩlikĩlĩĩle ĩkĩwe katika ĩkoani yu ta interested party, ĩtetheesye andũ asu maitũ kũsila ĩkoani yu katika appeal. Lakini me appeal already mavalũkĩilwe syĩndũ syoo, mavalũkĩilwe nyũmba syoo. Kwoou tĩ request ya appeal mayĩka, ĩ appeal ĩyĩkwa, vekĩwe issue ya compensation. Nĩ kenda kĩtheka kĩĩ kyesa ũsyokea ene, nũndũ twĩsĩ report ya task force nĩyaisye itheka isu syaĩlĩte ũtũngĩwa andũ maitũ ala matũaa vu, ala mathikĩtwe vau. Ĩla makatũngĩwa, silikalĩ nayo ĩkatonya kũmacompensate. Tũitonya kũtw'ĩkĩthya kaunti yitũ tayo Gaza Strip, ala andũ meũkimĩwa, makaomboewa, makoawa, syana ikoawa, na vai kĩtumi kĩanĩu kya kwĩka syĩndũ sya mĩtũkĩ mũthemba ũsu. Twĩtha tweteelile appeal ĩkekwa nĩ kenda tĩkamanya mwene kĩtheka nesa nĩwe ũũ. Na ĩndĩ Portland, ketha namo measya kĩtheka nĩ kyoo, nũndũ ũmũnthĩ ma advertise makwete ũta. No ũseo makonany'a mo maita, nũndũ imaanisha enda imeũta ti mali ya silikalĩ, nĩ mali yoo. Mo maĩvaa county government ũsuri wa mbesa. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ Nicholas Nzioka na Judas Mbili Ndawa, ala maelesya kana kũomboa kwa nyũmba sya ene nthĩ asu ala mekalaa kĩthekanĩ kyu kya Portland kũiendanĩtye na mĩao. Maendekethya ĩseso yĩĩ yambe kũũngamw'a nginya ĩla ĩkoani yĩĩ yĩkamina kwĩthukĩĩw'a. Kĩla kĩneekĩkiwe vaa Athi River, kĩongozetwe nĩ national government, ĩla yongozetwe nĩ Doctor Ruto, nĩ kana nĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩnathulumiawa. Nũndũ we mwene nũnaneenie tũmemenĩ me na mũnini wake Gachagua, masya ona court order yauma, andũ matanesa kũomboewa, yesĩlaw'e katika sub-county security committee, ĩkasiw'a na makasisya ũndũ matonya, onethwa no mesa kũomboea andũ, ũndũ momboea na nzĩa ĩla ĩteũmaũmĩsya mũno. Nĩtũnoonie kĩndũ kyu, mũnini wa mũsumbĩ aneena Nakuru, mũsumbĩ akĩneena, lakini tũikũlya ĩ, Nakuru na Masakũ ĩ, syo sii Kenya ĩ? Tũyasya kana nĩtwĩw'aa kĩndũ kĩĩ kĩitwĩkĩa kĩwũyũ, nũndũ twĩonany'a ta mbaĩ ya Mũkamba, twĩ under threat, twĩ under attack, na twenda ũvenwa syĩndũ sitũ. O ũndũ twĩsĩ, mũũnda wa Portland waĩ wa Mũkamba, na manewa maumye raw material ya ũseũvya simiti, na mamina kĩtheka kyaĩle ũtũngwa kwa Mũkamba. Enda pale juzi kama mbunge na tuliona ile uharibifu ambayo iko pale. Tumezungumza na tumeona ya kwamba wale walienda kuvunja hizo manyumba, hao wenye walienda kufanya hizo demolitions, na hawakuwa na authority from any court of law, sababu ile mashtaka ama ile copy of plaint ambayo ilikuwa kotini ilikuwa inaongea maneno ya umiliki shamba, na wakati koti imeamua ya kwamba shamba ni ya mtu fulani, haikupeana ruhusa ya kwenda kuvunja mali. Na kulingana na sheria zetu za Kenya, ikifika hiyo nafasi, ikifika wakati huo, mtu anaenda kotini tena anafanya fresh application ya kuseek for orders ya eviction ama ya kwenda kuevict watu kutoka kwa ile shamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ.